Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри театрсем те «Культура минимумӗ» ятпа иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. «Культура минимумӗ» акци пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен иртет. Ун вӑхӑтӗнче театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан кирек кам та тӳлевсӗрех театра ҫитсе килме пултарать. Ҫапла Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Александр Пушкинӑн «Пулӑҫӑпа пулӑ» спектакле 18 сехетре курма чӗнеҫҫӗ. Хыҫҫӑнах кӑмӑл пуррисен сцена хыҫӗнчи вӑрттӑн вырӑнсемпе паллашма май пулӗ. Аслӑраххисене вара пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Турӑ патне 14 ҫыру» спектакле пӑхма сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май, асӑннӑ постановка Азербайджан тӗп хулинче Бакура иртнӗ пӗтӗм халӑхсен фестивалӗнче пӗрремӗш степеньлӗ диплом ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче вара вӑл пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулать, куракансене Вырӑс патшалӑх драма театрӗ йыхравлать. Итали драматургӗ Альдо Николай ҫырнӑ «Лӗпӗш-лӗпӗш» спектакле пӑхса савӑнма май килӗ унта. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пушӑн 26-мӗшӗнче 11 сехетре Александр Пӑртта пьесипе лартнӑ «Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа» камит кӑтартӗҫ. Ҫак авторӑнах, ҫак кунах Ҫамрӑксен театрӗнче «Чӑн телей юрату» спектакльне 18 сехет те 30 минутра пӑхма май пулӗ.